Oke, kita berjumpa lagi dalam video ringkas pada kali ini. Pada kali ini Cigu Kombur akan berkongsi Anda tentang topik besar alih bentuk komunikasi ataupun EBK, dan fokus Cigu pada kali ini adalah jenis-jenis analisis dalam semester 3. Jenis-jenis analisis alih bentuk komunikasi dalam semester 3. Dan kebetulan pada minggu hadapan tuh 18 Februari 2025 calon-calon semester 3 akan menduduki peperiksaan semester 3. Jadi bagi subjek pengajian am, video ini boleh membantu Anda untuk mengingat semula ataupun mengimbas semula jenis-jenis analisis alih bentuk komunikasi, ya. Mana tahu ada sudah yang samar-samar sudah tentang jenis-jenis analisis alih bentuk komunikasi semester 3. Baik, kita pergi dengan cepat saja. Oke, ini adalah jenis-jenis analisis EBK semester 3 yang lazim ataupun yang populer lah, ya, yaitu analisis perubahan, yang kedua analisis perbandingan, ataupun ada yang menyebut analisis bandingan, dan yang ketiga analisis hubung kait, ya. Analisis hubung kait. Oke, bagi analisis perubahan ini, ia merupakan suatu analisis terhadap suatu corak perubahan, tren atau perkembangan, contohnya meningkat, menurun, stabil, dan tidak konsisten. Manakala analisis perbandingan melibatkan analisis yang membanding beza sesuatu data, contohnya paling tinggi dan paling rendah, lebih tinggi dan lebih rendah, begitu, ya. Kemudian yang ketiga ini analisis hubung kait. Analisis hubung kait ini merupakan satu kemahiran analisis yang menghubung kaitkan kebiasaannya dua kumpulan data yang mempunyai kaitan rapat, contohnya antara kuantiti pengeluaran dengan nilai pendapatan, ya. Oke, tiga yang sangat populer. Kemudian kita masuk secara terperinci sedikit, bukan terperinci, tapi lebih lebih sedikitlah tentang analisis perubahan. Jadi analisis perubahan ini ingat semula bagi calon-calon semester 3 2025, analisis perubahan ini melibatkan istilah-istilah seperti meningkat ataupun meningkat terus. Yang kedua, menurun ataupun boleh guna juga menurun terus. Yang ketiga, analisis perubahan tidak konsisten ataupun tidak stabil. Yang keempat, konsisten, stabil, konstan, tetap, kekal, dan sebagainya lah kan. Dan ada juga analisis perubahan yang kita boleh kenal pasti, kita kenal pasti sebagai luar biasa, ya. Contohnya yang luar biasa ini contohnya tidak stabil, kemudian stabil, ataupun stabil, kemudian tidak stabil. Contohnya dalam 4 tahun itu, 3 tahun yang pertama itu data tersebut adalah stabil, kekal, tidak berubah, tetapi pada tahun yang keempat menurun. Ah, ini kita boleh kenal pasti sebagai ah, tren ataupun corak perubahan yang luar biasa. Tapi istilahnya jangan kamu guna luar biasa. Kamu terus beritahu data berkenaan stabil, kemudian menurun. Begitu. Oke, contoh. Juga kamu dapat tangkap maksud Cigu. Kemudian seterusnya analisis perbandingan. Beberapa istilah dalam analisis perbandingan
yang memang kamu akan ataupun calon akan gunakan adalah seperti yang pertama, paling tinggi ataupun tertinggi, paling banyak, terbanyak, paling besar, terbesar, dan sebagainya. Yang kedua, paling rendah, terendah, paling sedikit, terkecil, kan? Apalagi? Paling banyak, bukan, ya, paling banyak di tadi. Oke, yang ketiga, lebih tinggi, lebih banyak, lebih rendah. Yang keempat, lebih rendah, lebih kecil. Oke, nanti Anda akan melihat ada perbezaan penggunaan istilah paling tinggi dengan lebih tinggi. Mana satu istilah yang digunakan nanti adalah bergantung kepada kehendak soalan dan bergantung kepada data-data yang diberikan. Oke, next. Analisis hubung kait ini pula, ya, kita terus kepada contoh, yaitu yang pertama contohnya menghubung-kaitkan di antara keluasan tanaman sawit dan jumlah ekspor sawit mentah ataupun mengaitkan keluasan tanaman sawit dengan jumlah ekspor sawit mentah. Ya, dua pemboleh ubah yang sangat berkait rapatkan. Contoh yang kedua ialah di antara kuantiti pengeluaran dan nilai pendapatan ekspor. Nah, di antara kuantiti pengeluaran dan nilai pendapatan ekspor. Bentuk analisis lebih kepada analisis perubahan. Hubung kaitkan perubahan kedua-dua kumpulan data. Melibatkan dua kumpulan data atau maklumat. Oke, yang ini. Bentuk analisis lebih kepada analisis perubahan, yaitu hubung kaitkan perubahan kedua-dua kumpulan data. Contohnya, keluasan tanaman sawit dengan jumlah ekspor sawit mentah. Semakin tinggi, kalau keluasan tanaman sawit meningkat, kebiasaannya jumlah ekspor sawit juga akan meningkat. Nah, istilah meningkat tadi adalah istilah dalam analisis perubahan, kan? Oke. Oke, selain daripada analisis perubahan, analisis perbandingan, analisis hubung kait, terdapat juga jenis media yang bukan ini. Terdapat juga jenis-jenis analisis yang lain, tapi kita tunggu dulu yang ini ya, sorry. Jenis-jenis media yang lazim untuk analisis perubahan dan perbandingan. Kita lihat ini dulu. Minta maaf ya. Oke. Apa media ini? Apa media? Kita lihat. Oke, ini contoh. Yang paling populer dan paling lazim ialah media dalam bentuk jadwal. Oke, jadi calon perlu mahir dan memahami data-data yang diberikan ini, apa arahan-arahannya dan sebagainya, supaya dapat membuat analisis yang betul. Kedua-dua analisis perubahan dan analisis bandingan dan juga analisis hubung kait boleh menggunakan media jenis jadwal. Ada juga media dalam bentuk carta, sudah beberapa kali digunakan dalam peperiksaan. Oke. Ada juga media dalam bentuk graf palang ataupun graf bar pernah juga digunakan dalam peperiksaan STPM-nya. Oke. Dan jenis media alih bentuk komunikasi yang lain yang tidak melibatkan analisis perubahan, analisis perbandingan, dan analisis hubung kait ialah calon jangan lupa kita ada belajar juga dan mungkin ada kemungkinan juga untuk disoal dalam peperiksaan walaupun kurang populer ya, kurang populer sudah. Yaitu yang pertama, alih bentuk komunikasi yang
dipersembahkan dalam bentuk carta alir ataupun carta aliran. Oke, carta aliran ini ada dua lah, yaitu carta alir proses yang ada mula dan akhir dan carta alir bebas. Oke. Dan yang kedua ialah gambar raja. Calon diberi suatu gambar raja ataupun gambar dan jawaban bergantung kepada bentuk soalan. Contoh gambar raja ini paling biasa adalah berkait dengan alam sekitar lah biasanya. Ya, contohnya gambar raja kitaran hujan. Yang disoal ialah apa penyebab pencemaran udara, apa kesan gas rumah hijau dan sebagainya. Oke, ini contoh untuk carta alir proses, kita boleh lihat ada anak panahnya dan ada cara-cara pemasaran koko. Ada anak panahnya, ada dia punya proses ya, ada awal dan akhir ini. Kemudian ini jenis gambar rajah. Nah, ini contoh gambar rajah. Berdasarkan maklumat yang terdapat dalam gambar rajah di bawah, huraikan faktor-faktor penyebab pemanasan global dan kesannya terhadap alam sekitar. Ini kalau soalan gambar rajah ini agak mudah lah sepatutnya. Kecuali calon kurang membaca. Kurang membaca maksudnya kurang pengetahuan semasa. Jadi kalau kurang membaca, kurang pengetahuan semasa, bukan gambar raja sahaja yang susah dijawab, tetapi semua soalan-soalan lain. Oke, jadi kita ada latihan. Ada latihan yang ini. Anda boleh buat ini. Untuk video pada kali ini, Cikgu tidak akan membincangkannya. Oke, Anda lihat slide ini dan Anda boleh buat ulang kaji lah. Oke, boleh ya. Oke lah yang soalan kelima. Sebutkan dua bentuk soalan EBK yang tidak melibatkan analisis perubahan dan analisis bandingan. Sudah tentu bentuk soalan EBK itu adalah yang menggunakan media carta alir dan gambar raja. Oke, jadi itu saja untuk video pada kali ini. Cikgu harap video yang ringkas ini dapat membantu Anda untuk mengingat semula jenis-jenis media dan apabila teringat jenis-jenis media itu Anda boleh ingat lagi secara terperinci bagi setiap jenis analisis ya, jenis analisis dalam alih bentuk komunikasi semester 3. Oke, kita berjumpa lagi, bye.